Sarara sam, akho bhuti ndiqhobe wami ngowubona apha endlini yakho. Yintoni ngobhuti ndiqhobe nontyatyam? Hey, awazi kwanto wena. Kaloku ubhuti ndiqhobe licici ndiyazi uba akho cici lam linje na okwalibona apha endlini yakho. Kuba ndiyalidinga ngoku endandilifumana. Oh, kanti uthi amacici. Ke ngokwaqala nini ukuhlala apha ekhaya amacici akho? Nam khange ndithi amacici am ahlala apha kowenu. Khange ndizobuza uba akho cici lam na elasalayo ngoku ndikutakele elinje. Kuba ngoku ndiyalidinga, fune ndilifakile kaloku ndiyetawuni, fune ndibonakale, fune ndibe mhle, ndiyetawuni mna namhlanje. Uyazi nentyatyam mna xa ndikuxelela nje nyani semsulwa. Andiyiboni nje kwayinidi yoba ungathi ufaka amacici unxibelane lokho enxibileyo kuba siyazi thina sobabini wena uyosindwa kulaa dolophu yakuyo kuba uthunywe igrosa yako wena, uthunywe 25 emilimini, 25 irice, iingxowa zeekhaphetshu, wena uthunywe zinto ezisindwayo. So andiyiboni nje yinidi yoba ungathi ucebe uyazithanda uthini ufuna uba sesicucucweni staff. Ngeke ndikwazi kaloku uye etawuni ndiyabafaka ngobhuti ndiqhobe bam. Ngeke ndikwazi. Ucinga amadoda azondibona kanjani? Azondibona kanjani amadoda xa ngabafaka ngobhuti ndiqhobe? Enotyatyam, akho nto ndizobe ihoye wena kulaa dolophu kuba wena uyosindwa nje igrosa yako wena una kulaa dolophu, and amadoda azobe uyinto zawo, wena uzobe usindwa igrosa yako wena. Akho nto ndizobe ihoye wena kulaa dolophu, and futhi akho cici lakho apha ekhaya, alikho nje wayicici lakho apha ekhaya. Yu! Uyakwazi kumlibazisa umntu wena same. Ubuvele wathi nje kwasaqala uba eli cici zange walibona lapha endlini yakho. Uye kundibuza yonke le ncasa undibuza yona. Uza kundibuza uba nywere. Uyalibazisa. Yu! Oh, before uhambe kule dolophu yakuyo ke sicucucu, kukho into endifuna ukubalisela yona apha. Yu hayi, jonga. Sendibase kakhulu. Yonke into ofuna undibasela yona usandibasela xa sendibuye etawuni. Yu ndibase gqitha wena. Yu hayi. Wena hayi ke bhabhayi ke, ndiza kubalisela xa ubuya mntu wamadoda.